Minisitiri w'intebe wa Ethiopia Abiy Ahmed aravuga ko ingabo ze zatsinze abarwanyi mu majyaruguru, ariko umuyobozi w'ingabo mu ntara ya Tigray yavuze ko bakirwana. Iyo mirwano imaze guhitana abantu ibihumbi. Komiseri mukuru wa HCR Filippo Grandi yavuze ko afite icyizere ko abategetsi ba Ethiopia bidatinze bazatanga uburenganzira abakora ibikorwa by'ubutabazi bakinjira mu ntara ya Tigray. Abarwanyi ba Boko Haram bishe abakozi bo mu mirima y'umuceri 43 bakomeretsa 6 hafi y'umujyi wa Maiduguri mu majyaruguru ashyira uburasirazuba bwa Nigeria. Tukiri muri Nigeria, bagize uruhare mu myigaragambyo irwanya urugomo rwa polisi baravuga ibyo bakorerwa birimo guhora baterwa ubwoba, gutabwa muri yombi, ubutumwa bukanganye n'ibindi byo kubaharabika. Naho Senegal Papa Bouba Diop wahoze akinira amakipe ya Fulham na Portsmouth yo mu Bwongereza yitabye Imana mu Bufaransa ejo ku cyumweru. Yari afite imyaka 42, yari amaze igihe kirekire arwaye.